crois Inch'Allah, le temps que le chef arrive. C'est pas moi qui vais faire passer. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به
وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدنى دلوه قال يا بشرى وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين بسم الله الرحمن الرحيم سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعد والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستتر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Mon frère qui sera le président de l'Iman, ainsi que Abdourabi, nous lui disons, sois le bienvenu chez toi. Thank you.
Par contre, lève-toi pas. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. C'est le moment où nous regardons les problèmes. Il y a une différence entre les musulmanes et les musulmans dans la façon dont on regarde les problèmes. L'un des premiers problèmes des musulmans aujourd'hui, c'est la façon dont ils regardent leurs problèmes. C'est-à-dire que toutes les sociétés, toutes les communautés religieuses, toutes les périodes de l'histoire, même avec le prophète, on fait face à des difficultés, on fait face à des problèmes, on fait face à des situations extrêmement difficiles. Et même Allah subhanahu wa ta'ala interpelle souvent les musulmans en disant « Hasibtum an tadkhulu al-jannah ». Est-ce que vous pensez que vous allez rentrer au paradis sans vous être mis à l'épreuve? Voulant dire par là, vous pensez que c'est aussi facile que ça? Vous dites « La ilaha illallah » et c'est fini, la route est lumière, il n'y aura que des fleurs, de la facilité. Le problème, c'est par définition, et comme le dit Allah dans la sourate al-Mulk, notre vie et notre mort sont en eux-mêmes des difficultés. Vous naissez et il y a de la difficulté. Vous grandissez et il y a de la difficulté. Vous êtes adolescent, il y a de la difficulté. Vous vous mariez, il y a de l'amour et il y aura de la difficulté. Toutes les circonstances, vous êtes papa et maman, il y a de la joie et il va y avoir de la difficulté. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Il a créé la mort et la vie pour vous mettre à l'épreuve. Donc on va avoir des difficultés. La question, elle n'est pas de se dire est-ce que c'est normal ou non qu'on ait des difficultés. Le prophète Aïssa lui-même faisait face à des difficultés. La première des attitudes, le premier élément qui montre l'état d'esprit dans lequel nous sommes, c'est comment nous regardons les difficultés. Est-ce que nous regardons les difficultés avec le regard de ceux qui regardent les difficultés en se disant qu'on peut les surmonter,
ou de ceux qui regardent la difficulté en se disant que les difficultés sont plus fortes qu'eux, sont plus fortes que la communauté. Est-ce qu'on regarde les difficultés avec l'œil de ceux qui ont perdu ou avec l'œil de ceux qui viennent d'avoir gagné? C'est toute la différence. Il y en a, chaque fois qu'il parle de la communauté, il se plaint tout le temps, cette communauté-ci, cette communauté-ça, et puis j'aime pas ci, et puis j'aime pas ça, regarde-nous. Rien qu'à les écouter, on a déjà perdu l'énergie avant même de commencer à se battre. Donc vous ne pouvez pas trouver de solution, puisque avant d'avoir cherché la solution, ils ont déjà enlevé toute solution. On dit on est mauvais. Mais ce n'est pas qu'on est mauvais, c'est que la façon dont Dieu nous regarde nous rend mauvais. Et une autre façon de dire, vous savez, ça c'est dans la pédagogie, dans l'éducation. Vous n'allez pas à un élève lui dire, tu sais, t'es mauvais. Parce que vous lui enlevez toute capacité à être meilleur. Vous lui dites, tu pourrais être meilleur. Et entre t'es mauvais et tu pourrais être meilleur, c'est la façon dont vous regardez les choses. Et pourquoi il y a une différence? Souvenez-vous, le prophète Al-Sotosan, le prophète Al-Sotosan, jusqu'à l'âge de 35 ans, il est dans sa communauté. Et alors, son Allah, il le prépare. Allah, c'est son éducateur, il va le préparer étape après étape. Il perd sa maman, il perd son papa, il est dans une... Et puis, il va être El-Mustafa, c'est-à-dire celui qui est purifié, ou El-Murta, c'est-à-dire le choisi. Il est purifié dans son être, choisi parmi les hommes. Et à un moment donné, le prophète Al-Sotosanam, avant qu'il reçoive la révélation, il cherche. Il est à ce moment précis où Allah Ta'ala est en train de l'appeler, et lui, il est à l'écoute de la fetra. Cette fetra, c'est cet appel vers qu'il y a quelque chose de plus vrai que ce qu'ils me disent. Ils aiment les idoles, ils aiment... Comme quand vous êtes dans la société maintenant, puis vous apercevez que tout ce que les gens aiment autour, il y a quelque chose qui manque. On aime l'argent, on aime la réputation, on aime montrer, on aime le look, on aime... Ça va pas. Il y a quelque chose qui manque. Le prophète, dans le salon, il voyait des gens qui aimaient les idoles, qui se prosternaient devant des choses qui n'allaient pas, et ça ne lui allait pas. Et ils étaient quelques-uns, il y avait lui, il y avait ce qui était beaucoup plus jeune que lui, il y avait celui qui allait devenir son gendre, qui est son cousin. Ali Karam, pourquoi est-ce qu'on dit Ali Karam Allah Wajah? Parce que l'une des explications que donnent les savants sur Karam Allah Wajah, c'est qu'il ne s'est jamais prosterné devant une idole, il a été protégé des idoles. Et donc le prophète a 35 ans, il cherche. Et à un moment donné, Azantarana, il vient à lui par l'intermédiaire de Jibril, alayhi salam, et lui dit Taqa. Lui. Et nous, on dit, bon, lui, et ensuite il va venir, la Surah 96, vous connaissez les six premiers, les cinq premiers versets de la Surah, qui sont le début de la révélation de Taqa, la Surah, le Canadien. Le prophète, alayhi salam, qui dit, je ne sais pas lire, et puis l'histoire commence comme ça. Et ça veut dire quoi, lire? Lire, parce que même certains, quand ils ont essayé de traduire, ils ont dit ça veut dire réciter, ça veut dire là. Ça veut dire une chose, c'est que Allah Ta'ala, il va venir à toi, et quand tu vas dire La ilaha illallah, tu vas lire les choses différemment. Tu vas voir les choses différemment. Quand quelqu'un entre dans l'islam, il se convertit, n'est-ce pas? On dit ça en français. Convertir, ça veut dire quoi? Ça veut dire changer de direction et changer de regard. Et quand je vous dis qu'un de nos problèmes à nous aujourd'hui, c'est la façon dont on regarde les choses, c'est que ça vient d'avant. Je ne sais pas comment on voit, c'est ce qui manque avant qu'on voit. Qui fait que le prophète, quand il reçoit les révélations, alors il lui dit quoi? Regardez toutes les dernières sourates du Coran et vous apercevez qu'alors qu'on parle là, il change le regard du prophète et de nous tous sur la nature. Tout ça, c'est quoi? Tu vois tout ça que tu voyais? Tu l'as toujours vu? C'était toujours là. Mais tu ne le voyais pas. Tu le voyais avec les yeux. Et alors, c'est moment dans l'ordre dans l'arrêt, il te dit, regarde avec le cœur. Comprends les choses maintenant de l'intérieur. Ce soleil, ce n'est pas un soleil. C'est la création du Dieu qui est au-delà de tous les soleils. Cet arbre, c'est pas un arbre.
c'est la création d'un être qui veut plus que toute la nature. Et à un moment donné, il change son regard. Il change son regard sur les choses. Et quand il regarde sa société, tu vois ceux qui ont le pouvoir ici ? Eh bien, ils n'ont pas de pouvoir. Parce que le seul pouvoir, c'est la hawla wa la quwwata illa billah. Tu vois cette histoire de Moussa alayhi salam ? Il était en face de quelqu'un qui lui a dit « Ana rabbukum al-a'la » Et toi, tu réponds « Wa la hawla wa la quwwata illa billah » Change de regard. L'islam, autrefois, c'est changer le regard. Et ça, c'est le premier problème et en même temps la première solution. C'est comment on regarde. Et qu'est-ce que c'est en fait ? Exactement ce qui est dit dans le Coran. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ils ont des cœurs, ils ne réfléchissent pas avec leur cœur. Lahum qulubun la yafqahuna. Ils ont des yeux, mais ils ne voient pas. Ils ont des oreilles, mais ils n'entendent pas. Mais en fait, évidemment, ils ne sont pas sourds. Mais ils n'entendent pas. Ils voient, mais ils ne voient pas. Ils sentent, mais ils ne sentent pas. Parce qu'il y a une énorme différence entre le vrai regard du vivant et le vrai regard du croyant. Le vivant voit les faits, le croyant voit le sens. Et quand il y a un problème qui vous arrive, le vivant ne voit que le problème, mais le croyant voit l'obstacle. C'est tellement vrai que le prophète nous dit qu'Allah Ta'ala, derrière le problème qu'il met sur ta route, toi tu pourrais voir un problème, et pourtant c'est un acte d'amour, parce que Allah Ta'ala met à l'épreuve ce qui est. Faites attention dans vos vies. Si vous n'avez jamais de problème, c'est peut-être un problème. Ah oui, parce que la croissance en la facile. Vas-y. Tu crois que c'est facile ? Vas-y. Vas-y, un jour, tu vas payer. Toi, tu étais machallah, tout est beau. Non. Et qu'ensuite, après, on regarde les problèmes, on se dit, attention, le prophète a ce que ça. À l'âge de 40 ans, il reçoit la révélation. Et à l'âge de 42, 43, 44, 45, 50 ans, rejeté par les siens, insulté, en exil. Oui, il a porté la foi et fait face à l'adversité. Mais qu'est-ce qui lui a permis de regarder l'adversité comme un bien malgré tout ? Comme ce que dit le prophète al-Sassalam, béni soit le Coran, car de toute façon, tout ce qui lui arrive, c'est bien. Si c'est du bon, alhamdoulilah. Et si c'est pas bon, alhamdoulilah ala kulli hal. Parce qu'il y a dans cette épreuve-là quelque chose de... Et ça, ça nous conforte dans une chose, en tant que musulmans et musulmans, c'est vrai. Regardez aujourd'hui l'état de la civilisation musulmane, l'état des musulmans à travers le monde. La majorité des musulmans à travers le monde, ils sont dans la pauvreté. La majorité des musulmans à travers le monde, ils n'ont pas accès au minimum d'éducation nécessaire. Beaucoup des sociétés musulmanes ont été, et alhamdoulilah, maintenant on voit que le Sharq al-Awsat, on voit au Moyen-Orient, on voit Shamal al-Afriqiya en Afrique du Nord, on voit des peuples maintenant qui se soulèvent. Mais la majorité des peuples musulmans ne vivent pas encore dans la liberté et dans l'aisance économique. La situation est difficile. Vous écoutez les médias à travers le monde, la très grande majorité des médias dépeignent l'islam de façon négative. Bien sûr. Alors on peut s'asseoir et puis regarder ça en se disant on n'y arrivera pas, c'est trop grand. Et puis en même temps, on revient à une compréhension qui est un tout petit peu plus profonde des choses, et on se dit, sur le long terme, la façon dont on doit regarder ceci comme des obstacles à surmonter. Parce qu'il y a deux lectures, il y a tous nos problèmes, puis ensuite on dit, mais c'est pas un endroit. Allah, il a fait en sorte qu'on se trouve en Occident, que vous soyez en France, que vous ayez accès ici à l'éducation, que vous puissiez parler plusieurs langues, que vous puissiez être à la pointe de ce qui se fait aujourd'hui dans le monde. Et il se pourrait que vos difficultés aujourd'hui, si vous êtes sérieux et que vous regardez les choses positivement, se dire, Allah Ta'ala, il n'a pas fait ça par hasard. On est en train d'acquérir des connaissances, on est en train d'acquérir les instruments d'un renouveau qui va venir, Inch'Allah.
Mais pour pouvoir se dire simplement ça, il faut déjà avoir le regard de celui qui convertit son regard avec Allah Santana. Celui qui regarde les choses et dit, Allah Santana, il ne peut pas vouloir le mal pour cette communauté, il ne peut pas vouloir le mal pour la vérité, il ne peut pas vouloir le mal pour les amis de la justice. Donc ce sont des obstacles qui sont temporaires. Nous ne sommes pas liés au résultat, nous sommes liés à la nécessité fondamentale d'avoir l'intention de réformer ce monde. Et c'est le sens fondamental du djihad. Il y a trois termes que vous devez toujours mettre ensemble. Et les mettre positivement. Et tous ceux qui viennent vers vous, vous essayez de vous embrouiller. Quand eux, ils essayent de vous embrouiller, il faut les clarifier. Quand ils embrouillent, il faut vous clarifier. Le premier mot, c'est l'iman. L'iman, on traduit souvent en français par la foi. Mais c'est plus que ça. C'est la foi, mais c'est l'espace de la sécurité dans la notion de Amen. C'est-à-dire la foi quand la question a trouvé sa réponse. Man khalaqa as-samawati wal-ard? Allah. La question et la réponse. Et l'iman, c'est ça. C'est d'avoir mis ensemble la question et la réponse. Et quand la question trouve sa réponse, le cœur est en paix. C'est là que vous comprenez le vrai sens de Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Et l'itmi'nan, la paix du cœur, c'est mon cœur avait une question, mon esprit apporte la réponse. Et mon cœur et mon esprit sont en paix. Ça, c'est l'iman. Ouais. Salam et l'iman. Et salam et l'iman. Ça, c'est toutes ces dimensions de la paix. Raison pour laquelle dans l'iman, il y a sécurité, et dans l'islam, il y a paix. Paix et sécurité avancent ensemble. Ça, c'est le premier pilier. Le deuxième pilier, c'est qu'il faut avancer. Il faut rester dans l'iman, et il faut rester dans l'islam, dans la paix. Toujours dans la recherche de paix. Et qu'est-ce qu'il faut pour ceci? Il faut suivre une voie. On est qu'on l'in ja'alna minkum shir'atan wa minhaj. À chacun, nous avons donné, avant d'en parler, il a donné une voix aux juifs, une voix aux chrétiens, une voix aux musulmans. On commence avec la foi et on suit une voie. Cette voie, elle a des règles, elle a des limites. Inna al-halal bayyinun, inna al-haram bayyinun. Il y a des limites. Le halal est clair et le haram est clair. Et sur la voie, on avance. On ne va pas. On ne va pas changer les règles, elles sont. Et on suit cette voie. Cette voie, elle nous ramène à qui? Elle nous ramène à la source, qui est Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Donc ça, c'est la charia. Et ceux, là j'étais en Tunisie, je suis revenu de Tunisie dimanche dernier. C'était une visite après 24 ans. J'avais pas pu rendre en paix et j'ai donné une conférence là-bas. Vous pourrez d'ailleurs aller sur mon site, vous pourrez voir ça. Et puis, au début de la conférence, j'avais celui qui commençait la conférence et le professeur Mohamed Tambik. Et il dit, vous vous référez encore à la charia, donc vous êtes un salafi, donc vous êtes un littéraliste, donc vous n'êtes pas, j'étais un arriéré. Et ma réponse, bon, j'ai pas pu développer la réponse, mais ma réponse c'est depuis quand faut-il, pour donner l'impression qu'on est moderne, jeter à la poubelle nos références et les mots qui sont là. La charia, ça n'est pas, comme certains le disent, le code pénal où on commence à couper les mains de tous les voleurs et on est des bourreaux. Non, c'est une voie. C'est une voie de la fidélité et on a un certain nombre de règles qu'on respecte. Et ça, pour nous, c'est important. Parce que, encore une fois, quand par exemple, vous sortez de cette mosquée, puis vous avez une voiture qui vous plaît et que vous ne la volez pas, le fait que vous ne voliez pas, vous ne volez pas parce que c'est contre la loi. Et en même temps, c'est contre votre charia. Et il se trouve que votre charia, elle est totalement traduite dans la loi française, on n'a aucun problème, c'est notre loi ça. On ne vole pas nous non plus, on a le même objectif. Donc nos objectifs sont, on ne va pas dire, la charia c'est quelque chose, mais non. Quand il y a justice, c'est notre charia. Et là, c'est notre charia. Vous devez être traité égalitairement par la loi, on n'a aucun problème.
permanence à dire ça. Partout où vous dites La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, eh bien, on est des musulmans et on travaille dans le respect. C'est au nom de la charia qu'on respecte la loi française. Et la loi française a beaucoup d'éléments qui sont notre charia. On n'a pas de problème. On n'a pas des systèmes parallèles. Nous, c'est un système qui part de la source La ilaha illallah et qui va vers l'universel. Nous n'avons pas des problèmes de tension. Il faut cesser cette idée que... Non, ça, ça vient de notre histoire de coloniser. L'histoire de ceux qui sont établis et de ceux qui sont sereins, ils disent ça, c'est notre... Donc, l'islam, c'est la foi et en même temps la voie. La voie qui nous ramène toujours à essayer de rester fidèles à notre religion. Mais une troisième chose, comment celui qui a la foi va-t-il marcher sur la voie? Parce qu'il y a une dimension de nous t'avons mis sur une voie, il faut la suivre, il faut que tu suives la voie. Parce que cette voie-là, elle est exigeante. Elle commence par dire quoi? La ilaha illallah, mais ensuite c'est la prière, et ensuite c'est la zakat, l'impôt social qualificateur qu'on doit donner. C'est ce sont les piliers. Les cinq piliers de la pratique sont les cinq piliers qui vous mettent en marche, qui donnent de la solidité sur la route, basé sur les six piliers de la foi, qui sont les éléments de l'imam ou de l'abraïm, c'est-à-dire tout ce qu'on ne sait pas. Allah, et puis l'Eka, les anges, les livres, tout ce que vous connaissez. Tout ça, c'est le pilier. Et on va en avance. Mais comment reste-t-on? Il y a un autre terme qu'il faut aussi ne jamais éviter, parce que vous comprenez, quand vous comprenez bien votre religion, ensuite vous regardez les problèmes et vous allez comprendre en fait. Au moment même où vous définissez votre religion, vous êtes dans l'ordre de voilà qui nous sommes, voilà quels sont nos problèmes, voilà comment nous devons nous engager aux solutions. La foi, c'est la lucidité. Et de la foi doit sortir de la lumière, raison pour laquelle tous les savants de toutes les traditions ont toujours, se sont toujours arrêtés dans la formule coranique Nourun ala Nour. Parce qu'il y a une lumière qui vient de notre cœur et de notre intelligence, et il y a une lumière qui vient de la révélation. Il faut que les deux se marient. Et vous savez où vous allez quand vous joignez les lumières. La lumière, ça vous donne la direction. Je dis voilà. Raison pour laquelle, même en Occident, quand on a délaissé la religion et qu'on a récupéré la raison, on a appelé ça le siècle des lumières. Les lumières de l'esprit. C'est-à-dire que c'est comme ça qu'on l'a appelé, parce que c'est le savoir qui vous donne la compréhension des choses. Mais entre l'imam ou le sharia, la foi qui est sécurité et la voie qui est direction, qu'est-ce qu'il faut d'autre? Quel est le troisième mot que vous ne pouvez pas éviter? Qui est un mot qui est aussi essentiel. Entre l'imam ici, le sharia, pour être avec la foi engagé dans la voie, il faut comprendre que vous ne vous en sortirez jamais sans une compréhension du djihad. Les médias vont dire djihad, guerre civile, ça n'a rien à voir. Qu'est-ce que c'est le fondement du djihad? Le fondement du djihad, il est ceci, c'est deux mots. Ça n'a rien à voir avec guerre, ça n'a rien à voir avec guerre sainte, ça n'a rien à voir avec... la lutte et la mort, ça a à voir fondamentalement avec une chose. Quand je dis la ilaha illallah, et comme vous avez remarqué, mon regard va se convertir en se souvenant que Allah Ta'ala il est là. Tout de suite, quand je suis avec Dieu, mon regard va observer le monde, et quand je vais voir quelque chose qui n'est pas bien, je vais devoir lui résister. Et où est-ce que je vois quelque chose qui n'est pas bien tout de suite? Tout de suite. Qu'est-ce qui a fait immédiatement quand est venue la révélation et qui est venue la première des révélations avec Adam alayhi salam, avec ensuite tous les prophètes, qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce qui à un moment donné a été la première faute? Quel est le premier élément de cette lutte? Quel est le premier problème? C'est pas d'avoir oublié Dieu. C'est pas ça la première faute. La première faute, elle va arriver. رَبَّنَا لَا تُؤَخِذْنَا إِنْ نَسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا. Dieu ne nous tient pas rigueur, ne nous condamne pas si nous avons oublié
Et si nous avons commis une erreur, parce que l'oubli vient avant l'erreur, raison pour laquelle le prophète dit, quand quelqu'un d'entre vous commet un péché, au moment où il a commis le péché, il a oublié Dieu. Parce que s'il savait que Dieu le voit, au moment où il le fait, il ne le fait pas. Il y a un petit moment où on est dans les raflins. On oublie que Dieu est avec nous. Raison pour laquelle le plus haut degré de la foi, que tu adores Dieu comme si tu le voyais. Parce que si tu sais qu'il te voit, ben tu ne vas pas faire de pouvoir. Donc au moment de la faute, il y a un petit moment d'oubli. Mais quel est le premier obstacle qui va faire qu'à un moment donné, il va y avoir Ahl al-Iman ou Ahl al-Kufr? Ceux qui vont nier Aba wastakbara wa kana Eh bien, il refuse, voici Stekbar. Et qu'est-ce que c'est Stekbar? Il s'est enorgueilli. Il est devenu arrogant. Et la première faute, la première des choses, quand vous avez la foi contre laquelle il faut vous convertir, c'est moi. Et elle. C'est la façon dont vous vous regardez. Parce que dès que le prophète reçoit la révélation, il est dans l'humilité, il est dans l'un, je donne tout. Et c'est pour ça qu'Allah subhanahu wa ta'ala dit dans son appel, donne tout ton être, sois tout pour lui. Et l'islam, c'est l'islam et l'islam, c'est-à-dire tout donner pour lui. Donc il y a un don. Et le premier obstacle, qu'est-ce qu'il va être? Il va être je, moi, mon orgueil. La figure du diable, c'est le moi qui dit je suis meilleur que lui. Quel que soit ce que tu dis, toi, Dieu, je suis meilleur que lui. Et là, l'orgueil vous empêche de voir. Les orgueilleux ne voient que d'un œil. C'est l'œil du moi. Ils n'ont pas l'œil de la foi. L'humble, il regarde avec un œil. Ce que je peux et ce que je ne peux pas. Et ce que je peux, alhamdoulilah, et ce que je ne peux pas, la hawla wa la quwwata illa billah. Ouais, c'est ce regard qui garde toujours cet équilibre. Donc la première des choses, quand on est à la foi, c'est de comprendre le sens du djihad. Et le djihad, ça veut dire résister d'abord à quoi? À moi. Dès que je dis là et là, je résiste à moi. La deuxième des choses, c'est qu'en moi, il y a des forces qui ne sont pas bonnes. Et dès que j'ai dit Allah, je me rends compte. L'orgueil, c'était la première. Puis ensuite, il y a l'amour du pouvoir, l'amour de l'argent, tout ça. Et là, il va falloir résister à ça. Et quand je résiste à ça, c'est la dimension du djihad. Ce qui est le djihad en nafs. Mais ensuite, c'est pas fini. Il suffit pas simplement de résister. Allah Ta'ala, il vous dit pas résiste au mal. Raison pour laquelle le hadith du prophète, alayhi wa sallam, il a ra'aïta munkara, si tu vois quelque chose, si quelqu'un voit quelque chose, qu'est-ce qu'il doit faire? Il faut le changer. Le djihad, c'est pas simplement de constater le mal, c'est que quand on voit le mal en soi, il faut le changer. Ça s'appelle comment ça? Le réformer, le transformer. C'est le minimum de la foi, c'est de changer les choses. Même avec ton cœur, tu n'es pas content, je ne peux pas le changer, mais je le vois et je ne l'aime pas. 1. La foi. 2. La voix. Et 3. Le djihad sur la voix pour être à la lumière de la foi. Le djihad dans la voix pour rester dans la lumière de la foi. Et la foi qui est lumière vous impose un djihad pour rester fidèle à la voix. Vous n'êtes fidèle à la voix que quand vous êtes dans un djihad. Et au sens de djihad, non pas de guerre, mais de résistance et de réforme. Le djihad, c'est deux mouvements. Je résiste et je réforme. Je résiste en moi-même et je réforme. Dans la société, la même chose. Je vois des choses qui sont mauvaises, je résiste et je les change. Je ne suis pas là simplement pour résister dans l'isolement, je dois changer dans l'engagement, là où je suis. Raison pour laquelle nous sommes. Il faut faire ce que l'on dit. Et faire ce que l'on dit, l'adina amanu amilu salihat, c'est ceux qui croient, qui, dans ceci, ils vont faire quelque chose avec leur foi. Et faire quelque chose avec leur foi, c'est changer la situation, changer la société.
Et c'est pour ça, en même temps, que dans son notre sort, Allah Ta'ala vous rappelle avec force, ni metafouluna meletafalun, kaburamakhtan indallahi endafoulou meletafalun. Pourquoi vous dites ce que vous ne faites pas? Parce que ce que vous dites, c'est le bien et tout ceci, mais pourquoi vous ne faites pas? Ça ne suffit pas de le dire. Donc, quand vous avez des problèmes, vous allez avoir des problèmes. Maintenant, qu'est-ce que vous faites? Vous y résistez, très bien, mais est-ce que vous réformez? Est-ce que vous changez les choses? Est-ce que vous êtes dans le constat passif du problème ou dans l'engagement actif à le résoudre? Vous comprenez la différence? Et l'imam, c'est ça. C'est l'imam, le sharia qui est la voie, et vous avez, il n'y a pas de sharia sans jihad. Mais djihad au sens où nous le définissons de l'intérieur en tant que musulman, le djihad c'est je réforme tout le mal où je le vois en moi comme à l'extérieur et je le réforme pour le bien. Je suis un acteur du bien. Et donc le djihad c'est jamais le chemin vers la guerre. Jamais. Le djihad c'est le chemin vers la paix. Parce que l'un des objectifs de la sharia c'est les salams. Et trop l'oufidah les salams. Nous sommes eux. Où est-ce qu'on a envie d'aller? Vous avez envie d'aller dans un espace de guerre. L'un des noms du paradis, qu'est-ce que c'est? C'est dans le salam. Vous êtes en train d'adorer qui? L'un des noms de l'Allah, c'est le salam. Dans le mot islam, il y a salam. Nous sommes des agents de salam. Ibshu salam, répondez la paix. Et le djihad, c'est pas parce qu'on cherche la guerre. Nous, on veut faire la guerre à la guerre pour aller vers la paix. On veut faire la guerre au mal pour aller vers le bien. Nous sommes engagés dans une guerre à la guerre, une guerre au mal, une guerre à la pauvreté, une guerre aux oppresseurs, une guerre aux exploiteurs, une guerre aux voleurs, une guerre aux jeunes. Ah oui, avec eux on est en guerre. Mais on n'est pas en guerre pour la guerre, on ne veut pas la guerre. On est en guerre parce qu'ils nous font la guerre. Et que nous répondons à ceux qui veulent nous voler, à ceux qui veulent mentir, à ceux qui veulent nous exploiter, en leur disant, par ordre de Dieu, nous vous résistons pour aller vers la paix. Vous êtes des agents perturbateurs. Vous pouvez dire aux gens, « Nahnu muslihun », mais on l'a ceci dans le corps. Il dit ceci dans Surat al-Baqara quand il nous a dit nous sommes dans... Non, ceux-là, ils répondent le fessel. Ils répondent ce qui est la perversion. Mais là, nous savons, vous avez ceci qui est. C'est ce que prétendent ceux qui, en fait, nous exploitent. Donc, à partir d'un certain moment, quand vous venez à l'islam et comme ça, regardez comme ça change votre regard. Vous comprenez que dans cette iman, vous êtes dans un espace de sécurité. Vous comprenez la ilaha illallah. Alors, Allah, il vous dit. Mais vous allez suivre ma voie. Et j'ai fait une voie pour vous. Cette voie, elle a des obligations. Les cinq piliers. Vous ne pouvez pas dire que vous êtes complètement sur la voie si vous êtes négligent de ces piliers-là. Vos prières, votre jeûne, la zakat, le service des gens, toutes ces attitudes. Donc là, vous êtes sur la voie. Et quand vous êtes sur cette voie-là, il faut savoir une chose, ça ne va pas être facile. Il suffit pas de dire « Amen tout le monde ». Il faut dire, comme l'a dit le prophète, Amen tout le lèvre, tombe, c'est parfait. Suis la voie droite, mais suis la voie droite, il va falloir le djihad. Le premier champ de bataille de ton djihad, c'est toi-même. Le slah al-nafs, djihad al-nafs. Donc tu vas devoir te réformer toi-même. Et puis ensuite, il y a autour de toi tout ce que tu vois dans la société. Alors que tu es ici en France, ou que tu sois dans le monde musulman. Mais quand vous venez avec cette idée-là de l'islam, vous venez avec quelque chose, ça va se prendre à vous dire, être naturel. C'est comme ça que nous sommes constitués. Et que notre dignité, elle va être de porter ce défi-là, en tant que musulmans. Nous devons porter ce défi-là. Et nous devons regarder positivement. Et à partir de ce moment-là, au lieu de systématiquement de nous parler de nos problèmes, eh bien, il va falloir essayer de déterminer des priorités. Les réformateurs, elles nous l'affirment. Ceux qui ont été même dans la... Vous savez, les Mousselhoun, ce sont les réformateurs dans la situation sociale et politique. Et puis vous avez les Moujahidou, ceux qui nous ont permis de renouveler notre compréhension de l'islam. Eh bien, ceux-là, dans les deux cas, ceux qui sont les Moujahidou dans leur lecture des textes, ou les Mousselhoun dans la lecture de loi, c'est-à-dire de la situation sociale et politique, ont toujours les mêmes qualités. Un, ils développent une foi profonde en Dieu. Deux, ils lui font confiance.
Ils lui font confiance. La peur vis-à-vis des hommes, ça peut être un moment, après on s'en met en Dieu, on revient à Dieu. La d'archaou marchaou. N'aie pas peur d'eux, mais ils peur de moi. C'est moi qui as peur, c'est pas eux. Eux, ils sont là pour te faire peur. Eux, ils sont là pour te faire peur. Vous savez, hier, je faisais une conférence à Liège, juste avant qu'on fasse la conférence à Liège. Voilà, maintenant, par exemple, en France, ça fait la quatrième salle, pas aujourd'hui, mais là, pendant la semaine dernière, ça fait la quatrième salle qu'on m'interdit, salle publique. Et souvent, les renseignements généraux, donc certains doivent être là, je les salue en passant, même s'ils n'entrent pas, c'est même dans la mosquée, par les temps qui courent, donc en l'occurrence, ils vont dans les salles et ils font peur aux gens. Et hier, par exemple, je devais faire une conférence à Liège, et puis les gens de la sécurité, ils viennent et disent, mais vous ne vous rendez pas compte, quand il vient, il y a des problèmes, et puis il y a des gens, puis ils... Ça fait 25 ans que je fais des conférences, et jamais eu de problème. Mais simplement, qu'est-ce qu'ils font? Ils répondent à peur, et ils vous testent, pour savoir jusqu'à où vous avez peur. T'es solide ou t'es pas solide? Et il y en a certains, ils ont peur très vite. Il y en a, ils ont peur après qu'on ait parlé, il y en a qui ont peur dès qu'on a attrapé la peur. Dès qu'il y a la sécurité à porter, la sécurité, attention. Et il y en a qui n'ont pas peur. Il y en a qui travaillent avec le droit. Vous venez, ce que vous voulez. On vous écoute, on est très poli. Mais là, il y a des limites, vous ne pouvez pas. Vous comprenez? Ça, c'est bien tout. Ça veut dire qu'à partir d'un certain moment, vous avez compris la stratégie de ceux qui veulent vous atteindre. Ils jouent sur vos faiblesses. La force des forts, c'est de savoir manipuler vos faiblesses. Mais les réformateurs et les mousquetaires, moi, nous jettent des dons, ils savent une chose, il faut utiliser nos propres forces. C'est à l'intérieur qu'on peut trouver l'énergie. La première, c'est celle de cette foi-là qui dit on va changer le regard sur les choses. Tout ça, ce sont des... Vous regardez par exemple la situation dans laquelle vous êtes. Le premier regard. Mais écoutez, nous sommes en 2012 ici, en France. Mais il y en a certains d'entre vous, parmi ceux qui sont le plus âgés, j'aimerais simplement, ils pourront vous rappeler, mais quelle était la situation des musulmans il y a 60 ans dans ce pays? Quand aujourd'hui on se bat pour avoir des mosquées, des écoles, des lieux, alhamdoulilah, chaque époque, ses défis. Mais il y a 50 ans, on était loin. Qui pensait il y a 50 ans que la majorité de mosquées allait être remplie par la jeunesse? La seule religion européenne qui voit ses fidèles être plus jeunes à venir à la prière que les plus âgés. Et vous vous plaignez? Mais si vous ne savez pas utiliser l'énergie des jeunes, c'est pas à cause des jeunes, c'est parce que peut-être ceux qui sont les leaders ne savent pas comment utiliser l'énergie. Nous sommes parfois en manque de moyens pour utiliser les ressources qui sont les nôtres. Donc on ne peut blâmer que nous-mêmes, pas blâmer tout le monde entier. Blâmons-nous, mais positivement, avec cette idée qu'on a un potentiel incroyable. Quelle religion aujourd'hui, chaque vendredi, vendredi après vendredi, il y a un imam qui peut parler à des centaines, des milliers. Quelle religion peut aujourd'hui, comme ça a été le cas, un jour j'ai écrit, au moment où ça se passait en Égypte, en Tunisie, les vendredis de la liberté, quelle a été la force de mobilisation pour les soulèvements populaires? Au départ, ça a été loin du vendredi, et ensuite ça c'était tous les vendredis. Tous les vendredis, ça devient l'énergie populaire. C'est-à-dire qu'il y a quelque chose qui se passe en vendredi, on a la possibilité d'une énergie qu'on peut utiliser. Eh bien, à partir de ce moment-là, on sait qu'on va avoir des problèmes, on sait que ça sera pas difficile, mais regardons nos atouts, regardons la force, regardons où se situe la force de ces racines que nous avons dans notre cœur et que nous avons dans notre communauté spirituelle, que nous avons dans nos sociétés. Quand on regarde les choses différemment, et qu'on regarde que ça, c'est le premier problème pour nous. Le premier problème.